bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ kơmơi kiăng pơdŏng asăp pơdŏng blŭ anai Dega News. Kơ brơi ană čar kơmar ta hơdip lŏn ala anai, brơi ta thâo hiư̆m, thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ ta rĭm čô kơ kơ ană mơnuih. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai sĭt nik, ƀu hmâo sa čô kâo, lĕ ƀu hmâo čô pô dih ƀôdah pô anai. Tar ƀar mơnuih lŏn ala anai. Ta hơdip. Ta hmâo tơlơi prŏng hă kah ta hơdip. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai lĕ. Abih bang tơpul mơnuih hơdip lŏn ala ta tui duah hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Lĕ ta hmâo tơlơi geh găl kah, ta hmâo lŏn ala. Lĕ thâo hmâo hơdip kơ wai lăng sang anŏ ƀôn lan kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai rĭm mơnit mông kơmơi pơdŏng đĭ asăp tơlơi blŭ. Đa lu mơnuih, ñu thâo. Ƀiă mơnuih lĕ ñu ƀu thâo hluh anai ñu. Yua anŭn tơlơi anai lĕ pơđing, tơlơi anai lĕ pơkrăp lăng kơdăng ta pô đôč. Ñu ƀu ngă ôh jing. Yua anŭn mơjing hrơi tơm brơi tơm dih anŭn kâo hmâo pơhiăp mơ̆ met wa ayŏng adơi tơdruă čăt ngao dih. Đa wa, đa met, đa ayŏng, đa adơi. Anŭn ñu lĕ ơ met, ơ adơi, ñu lĕ. Bruă anai lu arăng hmư̆ arăng thâo ñu lĕ. Ñu lĕ samơ̆ brơi abih bang bruă anai brơi ƀing ñu ngă hlâo. Ta dŏ lăng ñu ngă. Bruă anai djơ̆ yơh dah ngă, tui anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ta dŏ lăng hlâo. Anŭn yơh dŏ lăng hlâo anai kơmơi kiăng tơlơi čun đĭ hăng tơlơi ruă ruih, met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă čô dŏ lăng čô, čô dŏ lăng čô, ƀu thâo jing ôh. Tơlơi anai anŭn kơmơi kiăng dah anai lĕ kiăng brơi abih bang bruă ta nao. Ta pơhiăp ta ngă. Anŭn pơhiăp Yuan ñu đi ñu, nói phải đi đôi với làm ñu lĕ. Tơdah ih hmư̆, ih pơhiăp đôč, ih ƀu ngă ôh, hiư̆m pă tơlơi anŭn ñu jing, ñu ƀu thâo jing ôh. Anŭn kâo pơhmutu ƀiă tơlơi hơdip lŏn ala anai. Ih kiăng pô sang, ih ƀu kiăng pô ih dŏ lăng đôč. Anai sang ñu thâo tơgŭ anai. Ih thâo pô đuaĭ mơ̆ sang ih, ƀu thâo pô. Kơnơ̆ng ih dŏ lăng jing. Anŭn anŭn mơ̆ng hrơi tơm brơi, mơ̆ng hrơi tơm dih, mă mơ̆ng đưm đă hlâo dih bruă rơgao rơgao pơtlon dih. Yua kơ ta dŏ lăng dăng ta pô. Ta ƀu ngă ôh jing. Dŏ lăng đôč, kiăng arăng ngă brơi kơ ta. Yua anŭn met wa, tơlơi anai kâo ƀuah, lĕ anŭn wơ̆t kâo ƀuah, wơ̆t kâo lĕ, kơ abih bang bruă, kiăng ta thâo pơñen ƀuh klă. Tơlơi hơdip ta lŏn ala anai. Ayŏng adơi. Yang hrơi. Ta thâo ta tơgơ̆n yang hrơi. Guah klăm. Samơ̆ anai ñu. Yang hrơi ñu thâo tơgơ̆n ta mơ̆. Ta ƀu thâo tơgơ̆n. Tơl ih thâo hrơi tơgơ̆n hrơi pơgi, lơ gi mơ̆ anai ñu mơ̆ tơ ñu lơ 10, ƀôdah lơ 6. Hrơi pơgi kâo ngă gơ̆n lơ 10 gi kâo ngă mă. Ih tơgơ̆n hrơi anai, ih tơgơ̆n truh lơ 10 gi ih thâo. Pơ mơ̆ mơ̆ tŭ lĕ, ih lĕ anŭn tơlơi truh ih lơ 10, ih lĕ kiăng lơ 10 dơ̆ng gi dơ̆ng mơ̆. Ih tơgơ̆n. Ñu ƀu djơ̆, ñu pha ria kơ hrơi, pha ria kơ blan laih. Anŭn anai kâo pơtă. Pơngiă kơ abih bang kơ met wa ayŏng adơi ta čar kơmar ta lĕ ƀơi anai lĕ. Abih bang bruă. Ơi Adai ñu brơi ta tơlơi mơyun, hmâo tơlơi hơdip ta ngă ta nao. Tơdah ta ƀu nao lĕ či nao brơi kơ ta. Tơdah ta ƀu ngă lĕ či ngă brơi kơ ta. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai lĕ ta khŏm pơkơdơ̆ng hăng nao hăng tơlơi geh găl. Ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng. Ta hil nač ƀuah lĕ pơkrăp sem dăng ta pô. Ră anai hă anai, ta ƀuh hă anai. Hlơi ƀing tŭ čar rơmang. Hlơi tŭ ur krao, hlơi tŭ čŏk hia. Ană ƀôn sang ta tŭ ur krao. Ană ƀôn sang ta ta tŭ čŏk hia. Pô hmâo pha ria ôh. Sa boh sa ia drao, anai ia drao. Anai ia drao lĕ ƀu djơ̆ ñu tlŏ ia drao ƀing ruă tuăm ôh. Anai ia drao lĕ ñu tui duah, ñu tui lăng, ñu tui kơsem ƀing ruă tuăm tui duah ƀing anai ia drao. Ƀu djơ̆ anai ia drao ôh tui duah ƀing ruă tuăm. Yua anŭn yơh lĕ. Sa ia drao ƀu djơ̆ arăng ngă ƀing mơnuih ñu arăng pral ôh. Sa ia drao lĕ arăng ngă bruă, arăng ngă lui sa ia drao lĕ kiăng mơnuih ruă tuăm. Nao sa ia drao yơh. Bơ ră anai hiư̆m kâo kiăng lĕ. Anih pô phat kơđi hmâo laih. Pô djru bruă, pơdơ̆ng bruă, pô anai ia drao, pô phat kơđi hmâo laih. Yua hơget lĕ ta ƀu nao lĕ. Yua hơget ta ƀu kiăng tơlơi gum gôp lĕ. Ta lĕ ôh lui ñu nao, kâo dŏ lăng lĕ ta ƀuh ñu ngă, tui kah ta nao. Tơlơi anŭn kơ̆n tui ƀơi anŭn ai ñu tơlơi yơh. Pơhmutu ta ƀuh arăng kơ sai kan, kơ sai ia. Ta lĕ ôh kâo kơ kiăng kơ sai kan anŭn ai ñu, kơ ñu sai kiăng ƀơi kah. Anŭn kâo nao. Anai ñu tui arăng sai kiăng, ai ñu tơ hmâo kan arăng pha mơta. Ih hmâo kơ sai ôh. Anai ñu ƀing kơ sai anŭn arăng mơ̆ng pha anai yơh. Pơ ta hmâo kơ sai ôh anŭn, ta mĭn arăng pha mơta ƀu hmâo ôh met wa. Tơlơi hơdip lăm ƀu hmâo ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo ră ruai lu mơnuih lŏn ala hơdip tar ƀar lŏn ala, wơ̆t kơ anih lŏn čar tơpơngư, wơ̆t pơ met wa ayŏng adơi ta dŏ Thái Lan, wơ̆t plơi pla ta dŏ anih čar tač rơngiao. Lu anih mơkŏn. Abih bang bruă ta khŏm nao. Yua dah tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn ala anai ta ƀu năm bang kơ arăng ôh. Ih ngă kah. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai ƀuh yơh. Mơi tui duah ĕp bruă Thái, ƀu djơ̆ Thái ôh tui duah mơi. Laih dơ̆ng mơi dŏ dŏ čar Thái anai tơlơi tơnap tap hăng UN, mơi tui duah UN, ƀu djơ̆ UN ôh tui duah. Anŭn anai đa lĕ anŭn ƀuh kâo anai dŏ anai kâo gơ̆n arăng tui ĕp kâo pap ñe met wa. Tơlơi anai gleh yơh. Tơdah tơlơi pơmĭn anŭn lah hơtuh thŭn mơ̆ng anai, ta dŏ pơhiăp tui anŭn, ta dŏ čang rơmang, ta ƀu hmâo thành công sang, ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh met wa. Abih bang bruă ta khŏm nao, ta khŏm ngă. Anŭn pô pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆. Người nhỏ làm việc nhỏ, người lớn làm việc lớn anŭn yơh. Pơ ta rơkai mơ̆n. Ta pơtô, ta mă bruă tui tơlơi pơtô ta mơ̆n. Ta rơgơi mă bruă tui tơlơi rơgơi. Ta thâo čuh lum mă bruă tơlơi čuh lum. Ñu phara phara. Samơ̆ abih bang bruă kơñăm hăng tơlơi, kiăng hmâo tơlơi gêh gal, tơlơi hơdip sa đôč. Yua anŭn tơlơi tŭ klum kơmơi kiăng pơƀut glaĭ hăng tơlơi pơhiăp. Kơmơi dŏ mă anih mơthưr, đŭng asăp blŭ, mă anih čar tač rơngiao. Kiăng kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta ƀuh klă, lĕ thâo pơñen. Wơ̆t đưm đă ră hlâo truh ră anai, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ta. Hơnai ta ƀu ngă ôh. Ƀu djơ̆ yua ih ngă ôh, ih kiăng hlŭn arăng. Ƀu djơ̆ yua ih ngă ôh, ih djai. Abih bang bruă, ih ƀu djai hlâo, ih djai tơ djai mơ̆n. Lĕ ih ƀu ngă, lĕ ih ƀu huĭ, ih huĭ yơh. Yua ih huĭ yơh, ih đuaĭ čar arăng. Yua tơ ih đuaĭ, ih đuaĭ plơi adih, đuaĭ plơi anai. Tơdah lĕ ƀuh yua kâo ngă anai lah, kâo huĭ, arăng mă krư̆ kâo dŏ, kâo đuaĭ ataih mơ̆ng bơnai kâo. Đa lĕ kâo huĭ kâo ngă anai lĕ huĭ arăng djai kâo. Tơlơi pơdjai hmâo mơ̆n ôh met wa. Tơlơi ataih mơ̆ng bơnai kơ yua kơ ta pô, abih bang bruă ih ngă. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai, ta hơdip ƀu djơ̆ hơdip kơ quyền kơ ta pô. Tơlơi hơdip ta lĕ, yua mơ̆ng hơdră Ơi Adai ñu brơi sa đôč, ta ih hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ bruă ih ngă hăng tơlơi gêh gal. Ơi Adai ñu wai lăng. Yua hơget kâo lĕ Ơi Adai wai lăng. Ơi Adai ñu thâo ñu dưm dăp hơdră ih. Ƀu djơ̆ ih mă ñu mă ih, Ơi Adai brơi mơnuih lŏn ala mă pia nao krư̆ ôh. Sang anŏ lui ala lui ih. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ yua ih dŏ hăng sang ôh, ană ƀiă ih lui ih, abih bang bruă. Ñu hmâo chương trình cho sang, samơ̆ abih bang ih bruă ih thâo rơbat, thâo krăn jơlan, abih bang ih thâo kơnang. Kơ hơget bruă ih hmâo ngă. Bruă anŭn ñu hmâo tơlơi dưi ih. Mrô sa, ta anăm dŏ ƀuah kơ drơi jăn sang anŏ rin ƀun kơ ta pô. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai, kiăng ta ih thâo ƀuh pơklă. Anăm dlăng ƀơi lŏn. Yua dah ƀơi lŏn anai lu bruă. Ih thâo laih ƀơi lŏn. Mơguah ñu hiăp pha, tlam ñu kiăng pha. Ih ƀuh king kuai. Tơlơi kâo ruai kơ tơlơi king kuai ih thâo laih. Yuan pia kon thăn lăn. Kah Jrai lĕ kah Dak Lak anai ñu kuai mơ̆ kơ đa. Ñu yua. Lu tơlơi hiăp anai Jrai brơi đa mơnuih lăm tip lăm tơp ngơ tih tih. Tlam, ñu blư̆ drơi ñu brơi mơ̆, mơtah đa, đa kô̆, đa čŭ đa ñu đa. Mơguah, yơr dŏ kơ pơiă kơtang ñu blư̆ drơi ñu hmâo mơ̆ mrah. Ƀu hmâo pha ria ôh tơlơi pơmĭn kơ ană mơnuih ta. Khă dah ñu hiăp hiam kơ adih kơ anai samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu djơ̆ tui ană mơnuih kiăng. Tơlơi hiăp, hiăp ƀu lĕ ta khĭn song kơtang ta mơ̆ săn anŏ ngă ƀu. Anŭn arăng ră anai arăng tui duah tui dlăng ană čar kơmar, tui dlăng tui kơ bruă ngă. Arăng ƀu hmư̆ ôh tơlơi hiăp ta. Lu mơnuih thâo hiăp. Plŏt tơbiă mơ̆ng mĭ kơ 10 thŭn ăt thâo krŭ mơ̆ lĕ, ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ krŭ anŭn, krŭ tlaih ană ƀôn sang hă ƀôdah krŭ kơ quyền lợi kơ ñu pô. Tơlơi đaŏ, yua hăng tơlơi đaŏ mơ̆ kiăng pơsua kơ ngă khua. Ngă mục sư. Pơtô kơ hăng bruă lŏn čar, kiăng pơsua kơ ngă khua pô lĕ anai djơ̆ pô anai lĕ anai djơ̆ anai. Tơlơi djơ̆ mơi ka ƀu thâo ôh met wa. Tơlơi djơ̆ tơ kiăng laih bruă. Mơ̆ng anŭn mơi thâo djơ̆ yơh. Pô anŭn mơ̆ bruă sĭt. Tơm rơnŭk ta đuaĭ mơ̆ng thŭn 2001 ta kơ tui dlăng hơnai anŭn. Mơi ta tui duah tui sem lĕ kơ lĕ pô dih lĕ pô dih pô dih. Đa ta năng arăng plư tơlơi prăk ƀu đa. Đa lĕ čih anăn kơ mơi anai hmâo prăk mơi djru. Hrơi Noel, ƀu yơh. Đa lĕ čih prăk djru kơ mơi anŭn, čih anăn kơ mơi anŭn mơi thâo djru gum gôp prăk. Laih dơ̆ng kiăng pơtlaih ƀing ih dŏ anăp ta. Ƀu yơh. Bruă anai mơi ngă lu laih. Anŭn tơlơi mơi ngă mơi ƀuh abih bang tơlơi anai lĕ jing ƀu hmâo ôh jing ƀu truh ôh jing. Jing Yuan pia dăm čăn tơčô đôč ƀu thâo plah kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ hơnai mơi kiăng tui sem tui duah mơi mơthưr kơ pran jua kơ ayŏng ƀôn sang. Met wa khua mơduôn. Hlơi thâo anet, dah anet, hlơi thâo lu, dah lu, abih bang prăk. Brơi ta nao truh pơ akŏ dih. Ta anăm juă tơkai hơnih ôh. Tơlơi ta juă tơkai hơnih, tơlơi anŭn ta pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Ta hơnai tui kâo dŏ pơ Thái, kâo hmâo tơlơi rơngai yơh. Công an hmâo tui iâu, hmâo tui mă ôh. Tui hluai. Tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Mơi dŏ čar Thái. Hơget ta huĭ. Dŏ pơ lŏn čar Việt Nam dih, ih ta huĭ Yuan iâu, ih pơsat iâu, pơ huyện Čăm Piêng pă, sang krư̆ dih. Pơ ih dŏ čar arăng pă ih dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n. Đa lĕ ƀuh kơ tơlơi rơngai ƀu kơ pơdah. Ƀu pap ñe met wa. Tơlơi rơngai ih ƀu dưi pơdah, tơdah ih pơdah mơ̆ng anŭn hmâo jơtih dơ̆ng tah. Ƀu arăng ƀu yua kơ ih dơ̆ng tah. Mơsĕ hlô ih đăm pua lua pơnah. Mơ̆ng ih đăm pua lua pơnah anŭn ih hmâo pơphao ih ƀuh hlô ih pơnah. Hmâo yơh ană ƀôn sang ñu bơni, ană biă ih bơni ih thâo đăm pua lua pơnah. Tơ ih lĕ rơngai yơh, hlô đuaĭ laih ih djă mrăm hơget ih kiăng pơnah. Mơ̆ng anai ih pơnah anai hmâo hlô ƀơ̆ng dơ̆ng anai. Ƀu hmâo phara lĕ bruă đĭ čar. Bruă tlam kơdơ̆ng phung soh. Mơ̆ng anai ih ƀu ngă ôh. Tơ ih lĕ tơlơi rơngai ih ngă hlơi kiăng hmư̆ ih arăng mưč kơ ih. Tăp năng hlâo dih tơkơn kơ arăng ngă tơkơn nong djai kơ ƀu yơh. Yua anŭn met wa anai hlâo abih mông anai, rơkâo pap ñe, hmâo mơnit mông kơ mơi asăp đŭk blŭ, ră ruai Dega News. Kâo brơi kơ pran jua, ta pran jua, nao tơlơi gum gôp. Laih dơ̆ng tơlơi mơthưr kơ pơdah kơ bruă ngă. Hiư̆m pơdah bruă ngă. Yua hăng tơlơi tơnap tap. Yua ta ƀuh laih, đơi yă met wa khŏm tŭ ta đưm tlut hlung kơ arăng lĕ luh plư laih. Samơ̆ ta anai hiư̆m pă, ta kiăng tlut hlung anŭn mơ̆n, ta ƀuh ta. Tơpul ta lĕ asâo djơ̆ gung arăng hơwăt yơh, hmâo djơ̆ tal dua ta. Dua ta anai ta kiăng anai djơ̆ gung ta mơ̆n hă. Hmâo ta anai. Yua dah tơlơi pơmĭn ta ƀuh tơlơi rơgơi kơnuk kơna tui duah lu. Hơnai rĭm mơnuih thâo hiăp kơ čar Mi ta, rĭm mơnuih mơ̆n. Dưi mơit hră kơ tơlơi phung rŏh ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mông anai hlâo abih mông ayŏng adơi, kâo măt ih krăp lăng, kâo bơni, tơdah ƀing ih mơi hmư̆ mơi hiăp, ka tŭm nŭm ôh, laih dơ̆ng ih subscribe, laih dơ̆ng ih, laih dơ̆ng tơlơi kơ mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ ih. Bơni ta ƀă anih ta ƀă mai.